Kweziphambili ngokuhlwanje, iRand Water ibongoza abahlali kwiingingqi zaseRhawutini ukuba bazalise imbombozi ngamanzi njengoko iza kuvalwa iintsuku ezintathu. We need to go out into our communities and we need to find the 14 million people who didn't vote in the last two elections. I-DA iphehlelele iphulo lokukhuthaza abavoti ukuba babhalisele unyulo lonyaka ozayo eSoweto, eRhawutini. Iqela le-Orlando Pirates ligxekwe kabukhali sisigqibo sayo sokulungiselela ukudlala neqela lakwaSirayeli iMaccabi Tel Aviv. Sitamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo, andambi ndodwa, ndihamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. IRand Water ithi iza kuqinisekisa ukuba idlulisa ngamanzi acocekileyo okusela eluntwini phambi kokucinywa kwawo kwiingingqi zaseRhawutini. Ikwabongoza abahlali baseRoodepoort, eRandburg, eSoweto neendawo ezingqongileyo ukuba abantu bazigcinele nabo amanzi. Uqala kule yure yentsimbi yesixhenxe, iRand Water iqale umsebenzi wokulungisa iziseko zophuhliso zamanzi. Kuqikelelwa ukuba lo msebenzi uzawuthatha iiyure ezingama-58. If the water is safe to drink, remember we are filling up reservoirs and then we stop the supply while we're working on the system. So whatever water that's in the reservoir has been purified, has been tested. It's part of the bigger maintenance strategy of Rand Water. Every year we do have a strategy and a plan where we look at projects that need to be maintained, to be refurbished. So it's nothing out of ordinary. It's part of Rand Water's maintenance strategy. Uvakalise ukukhathazeka urhulumente wephondo laKwaZulu-Natal ngesenzo esiphindaphindayo sokutshiswa kwezigadla. Ngecawa kutshiswe izigadla ezintandathu kwindlela iVan Reenen's Pass kuhola u-N3, ze kwatshiswe ezimbini kufuphi naseMpangeni kubusuku bayizolo. Inkulubaphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uNkosikazi Nomusa Dube Ncube ugxeke kabukhali umkhuba wokutshiswa kwezigadla ezisibhozo kweli phondo ukuza kuthi ga ngoku, kuquka ezimbini ezitshiswe eMpangeni kubusuku bayizolo. We really wish to take this opportunity to condemn in strongest terms what seems to be acts of sabotage aimed not only at the road freight industry, but which also seeks to paralyze our whole economy in the country. We have asked our law enforcement agencies to ensure that they really leave no stone unturned. Isithethi samapolisa ephondo uMnumzana Jay Naicker uthi kutyalwe amapolisa aza kugada unongekehli kwiindawo izigadla ezihamba kuzo. Following this incident, we've now have a permanent deployment on, we've identified over 20 routes now in KZN that these trucks are using, and we've deployed police officers permanently on these routes day and night. So we've shifted a lot of our resources, vehicles and manpower to man these routes. They will be permanently deployed day and night on these routes. Ibhunga lesizwe elijongene nezothutho nabasebenzi bezigadla kuzwelonke lithi lizimisele ukuba yinxalenye yawo nawaphi na amanyathelo aza kuthatyathwa kwilinge lokuza nesisombululo kule nyewe. The work of the RFL task team continues, and as a council, we remain committed to any process that is aimed at finding lasting solution to this crisis. Ukanti qikelelwa kwi-60 million yerandi nangaphezulu ilahleko iyabangelwa kukuvalwa kwendlela iVan Reenen Pass iiyure ezintandathu. Iqela le-DA liphehlelele ngokusesikweni iphulo lalo lokukhuthaza abavoti ukuba bayokubhalisela ukuvota kumsitho ubanjelwe eSoweto, eRhawutini ngale ntsasa ngelilungiselela unyulo likazwelonke lonyaka ozayo. Inkokheli ye-DA uMnumzana John Steenhuisen uthi abemi beli kumele basebenzise ilungelo labo lokuvota kushenxisa i-ANC elulawulweni, kodwa uthi konke oko kuza kwenzeka xa beqale babhalisa kuluhlu lwabavoti. Kukhangeleka ngathi kuza kushiyana ngotyefezo nanjengoko amaqela ezopolitiko sele eqalile ukuhambela phezulu exela usiputsu kwilinge lokurhwebesha abavoti. Iqela le-DA liphehlelele iphulo lalo lokukhuthaza uluntu, ingakumbi abantu abatsha, ukuba baphume ngonina bayokubhalisela unyulo lonyaka ozayo. We need to go out into our communities and we need to find the 14 million people who didn't vote in the last two elections and the 13 million people who are not even registered. And we need to get them to register. Lo kaSteenhuisen uthi lifikile ixesha lokuba i-ANC ishenxe kwitrone yolawulo. We want to build a moonshot pact in South Africa by bringing opposition parties together so that we can build a majority in the next election. Ukhwele ezehlela ke nakumongameli Cyril Ramaphosa, esithi makangasitheli nge-COVID-19, makavume ukuba woyisakele ukuphatha ilizwe. I don't feel sorry for President Ramaphosa, and neither should you. COVID didn't just come in and say, "Oh, uphi u South Africa? Oh, yeah. It didn't come in like that, it hit the whole world. But why are their economies growing while ours is stagnating? Iqela le-DA kulindeleke ukuba liye nakwamanye amaphondo liyokushumayela le vangeli yokukhuthaza uluntu ukuba lubhalise khona ukuze likwazi ukuvota kunyaka ozayo. Imiselwe umhla wama-21 kule nyanga inkomfa yephiko lamanina we-ANC ye-13. Usihlalo wekomiti ejongene nezibheno nezisombululo, uNkosikazi Baleka Mbethe, kuvakalise oku kwinkomfa nonondaba ebibanjelwe eLuthuli eRhawutini namhlanje. Ntlandlolo bekubhengezwe ukuba le nkomfa izawuqala ngomhla we-14 apha kuJulayi. Ilungu lesigqeba se-ANC uNkosikazi Maropene Ramokgopa uthe thaca inxalenye yemihlathi abaza kugangatha phezu kwayo xa ihlala le nkomfa, equka ukukhululeka kwamanina nenkxaso engagungqiyo kwi-ANC kunyulo lonyaka ozayo. The theme of the national conference encapsulates the urgent need to address the persistent barriers that hinders women's emancipation and equality. We will also embark on the process of ensuring that the ANC wins election in 2024. Usihlalo wekomiti ejongene nezibheno nezisombululo kweli phiko lamanina e-ANC uNkosikazi Baleka Mbethe uthe izinto zime ngonina nto nje basaqhosha imicimbi esileleyo abayiqaphele ngethuba benentlanganiso kutshanje. We took the time welcoming the opportunity of the ANC led by the Secretary General's office requesting to be convinced by us that we are ready for conference. And it was around midnight when we actually all collectively sitting in that meeting came to the conclusion that we need an extra week. Utsho isithi bafuna inkomfa engenamakhwiniba, yiyo loo nto befuna ukuqinisekisa ukuba abekho onozikhalazo kuqala. The National Dispute Resolution Committee had sat for 2 weeks receiving and paying attention to appeals emanating from the provinces. Kulindeleke ukuba kungungelane abathunywa abaphuma kumasebe eliphiko ayi-2890 aphuma kuwo onke amaphondo eli. Iqela le-DA ne-IFP atyikitye isivumelwano sentsebenziswano yokuhanjiswa kweenkonzo kwiphondo laKwaZulu-Natal. Le mibutho ithi eli lityathanga lokuqubisana nemingeni ekhoyo kuphathelene nokuhanjiswa kweenkonzo ezingundoqo eluntwini. Kwilinge lokuzama ukuphucula ukuhanjiswa kweenkonzo kwiphondo laKwaZulu-Natal, imibutho iDemocratic Alliance ne-Inkatha Freedom Party ityikitye isivumelwano sokusebenzisana kuwo onke amabhunga oomasipala le mibutho eyabelana ngolawulo kubo. Here we are just signing a working arrangement. And this working arrangement is directed to the municipalities. It's about the municipalities where we are on a coalition. There are municipalities which the IFP and the DA councillors are governing together with other parties. Hence, the SDA we are signing today is about that. Yomibini ke le mibutho ikugxininisile ukuba le asiyondibaniselwano nje yamaqela ezopolitiko, kambe sisivumelwano sentsebenziswano sokujongana ngqo nemingeni yendlela ekuhanjiswa ngayo iinkonzo koomasipala. Thina kakhulukazi ke kwi-DA siqonde ukuqinisekisa ukuthi izidingo zomphakathi ziyafika kuwona, okuyinto ke ebalulekile nento emhlulile uhulumeni ka-ANC. Ekugcineni kosuku sesingasho ukuthi namhlanje bekukwenza isiqiniseko nokutshela umphakathi ukuthi sekuformal ukuthi siyasebenzisana ne-IFP. La maqela akwathe aza kuzibamba ziqine ukuqinisekisa ukuba akukho makhwiniba ekuhanjisweni kweenkonzo. Akwathembise ngokunceda amashishini achatshazelwe kanobomi luzengezenge locimicimi wombane. Iminyaka ebalelwa kuma-30 abahlali baseDelmore Ekurhuleni behleli ngaphandle kweenkonzo zikarhulumente, basasebenzisa izindlu zangasese ezingagungxulwayo. Abahlali batyhola umasipala waseKurhuleni ngokubabetha ngemfiphindiwe kuba besithi sakhutshwa isixamali ukuhlangabezana nale meko, kodwa akukabikho nkqubela phambili. Kungokunje aba bahlali batyhola lo masipala ngezithembiso zamampunge. Kunamathoyilethi lana nawo asiwasebenzisi, lokusebenzisa la mathoyilethi amadala, and asihlali la, sihlala ngale emikhukhwini. Manje bathi kufuneka isithuthe le mkhukhwini size la. Umnumzana Masele Madihlabe wekomiti ejongene nokuhlaliswa kwabantu Ekurhuleni uphefumle kwezi zityholo. It is a project that started in 2014. The intention was to allocate people in the neighboring Delmo or Knights informal settlement, as it is called. And there is currently a water connection that is taking place. Aba bahlali bazibuza ukuba bangawafudusa amatyotyombe wabo bawagxumeke kwindawo apho kukho izindlu zangasese ezisemgangathweni kusini na. Now they said we must move in there with the shacks. How can we move in here with the shacks? Umnumzana Madihlaba uyibethelele eyokuba baza kuzigcina izithembiso zokubonelela abo bakwilungelo lokuxhamla kwizindlu ze-RDP. So we'll give people an option to say those who can afford, who need those bathrooms, they will be able to move into them. Those who are patient enough, they must wait for those RDP houses. Abahlali basikele umasipala ixesha ukuba asombulule ingxaki yabo. Kungenjalo baza kubhenela kuqhankqalazo. Kwiindaba zethu oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana Ekurhuleni. Abonwabanga abathengi abangaphantsi kwequmrhu labantu abanamatyala kwiinkampani ezahlukeneyo i-Experian SA. Batyholelwa iqumrhu ngokungawahlamba amagama abo xa sele begqibile ukuhlawula amatyala abo, yaye oko kuba nefuthe elibi ngakubo. Bayavutha ngumsindo abathengi ngakwiqumrhu labantu abanamatyala kwiivenkile ngeevenkile kweli, i-Experian South Africa, bakhalazela ukungacinywa kwamatyala sele begqibile ukuwahlawula, nto leyo enefuthe elibi kubo. You want to get to a point where you can get a car, you want to get a house, or even just a cell phone contract, and then you realize there is still forms on your name that is not relevant anymore, but because it has not been terminated, because you haven't gotten to it or they didn't do their part, you're in a point where you don't know where to go in your life because you are now still 10 years back because you don't have any good credit. Secondly, you have done your payments and the debt is settled, you're still in the same position. Igqwetha uEdwin Neethling uthi ziyavakala izikhalazo zabathengi. The complaints against Experian are all, each and every one, they are based on facts, timelines that are not met, data that is 100% incorrect. Ngelixa amaziko azimeleyo esithi ikhubalo kukuthi gqolo kufundiswa abathengi ngezinto ezikumila kunje ukuze bakwazi ukuzikhusela yaye bathabathe izigqibo ezingqalileyo. There's so much out there around managing debt and other people sharing their stories of how they've managed to get out of debt. And then, of course, if debt counseling is the last resort, then you can go do that. So it's a little bit of a process, but it requires you to do quite a lot of work on your end. Iinzame zokufumana amaqumrhu afana ne-Experian South Africa, i-National Credit Regulator ne-Credit Ombudsman ukuba aphefumle ziphanzile. Umbutho we-ANC uvakalise inkxaso yayo emva kokuba imbaleki yeli uCaster Semenya iphumelele isibheno sayo kwinkundla yamalungelo oluntu yaseYurophu. Oku kuze emva kwedabi elide nalapho umbutho wembaleki kwihlabathi wayalela uSemenya ukuba acuthe incindi yobudoda neyongamele ubunini bakhe. Le nkundla ithi amalungelo ale mbaleki anyashwa kwaphela. She was unfairly discriminated against by the World Athletics, which banned her from participating in certain races due to her testosterone levels. We welcome this judgment as the ANC Women's League by the court, as it further affirms the call for a fair and just treatment of women, most especially those who are athletics. Orlando Pirates ithi ayizukuwukwaya umdlalo wobuhlobo phakathi kwayo neqela lakwaSirayeli iMaccabi Tel Aviv nangona kukho amakhwelo okuba ingaqhubeli phambili nalo mdlalo. Amabhakaniya akwinkampu yawo yokulungiselela isizini ezayo kwelaseSpain sithetha nje neza kuqukunjelwa ngomhla 21 apha kuJulayi, kwaye kulindeleke ukuba adlale neli qela lakwaSirayeli ngoLwesine umhla we-13. Ezikamagebhula zigqibe isizini ka-2022-2023 zikwindawo yesibini kwilog ye-DStv Premiership, kwaye sithetha nje zikwilizwe laseSpain nalapho ziza kudlala imidlalo yobuhlobo emithathu namaqela aphuma kumazwe awohlukeneyo naquka iMaccabi Tel Aviv ngoLwesine lona siya kuyo. Le midlalo yobuhlobo yinxalenye yemidlalo yokulungiselela isizini ezayo. Amabhakaniya afumene amakhwelo kusithiwa makawukwaye umdlalo wawo neli qela lakwaSirayeli. Umbutho i-The Boycott, Divestment Sanctions Coalition, i-BDS ngamafutshane, nozinze kwelasePalestina, ubongoze iqela lePirates ukuba lingawudlali lo mdlalo ngenxa yezityholo zokunyashwa kwamalungelo oluntu kwelasePalestina ngamaSirayeli. Ukanti i-Orlando Pirates kwelayo icala ikhuphe ingxelo nalapho idandalazise khona izizathu zokuqhubeka kwayo nalo mdlalo. IPirates ithi ingawurhoxisa lo mdlalo kuphela xa ngabe kutsho urhulumente weli, iSAFA, iFIFA okanye ilizwe laseSpain nekulapho baza kudlalela khona lo mdlalo wobuhlobo. Kule ngxelo iPirates ihambisa ithi yona iliqela elixhaswa ngumntu wonke kwaye ayikhethanga bala lamntu okanye ubuzwe. Kanti abantu baphefumle kumakhasi ethu onxibelelwano. Andile Mrhotyana uthi mna msasazi ndithi Orlando Pirates mayidlalele friendly match xa sebeyile bangangeni izinto zopolitiko, ingakumbi xa nomongameli weSAFA engathethi. Samkelo Semla Takisa uthi lusizi into yasePalestina, kodwa thina sifuna ibhakaniya eliwinayo. IPirates mayiwudlale lo mdlalo. Unikwanto Mkhanya uthi mna ndiyavumelana nayo xa isithi ayizukuwukwaya lo mdlalo kuba uyinxalenye yamalungiselelo esizini ezayo, so mayiqhube iyodlala neli qela, utsho eseNtabankulu. Mbukelo ungaphefumla kwimixholo yethu usebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Thabile Makhaphela, Mamthembu selengxangile nemozulu. Tshubekho Madikela apho kwideska yakho yendaba, ndiyakubulisa Mzantsi ndekhaya, ndiphinde kaloku ndikwamkele kweyam ke idesika yemozulu. Mna igama lam ndikuthabile uMamvelase, ndingowakwa Makhaphela Mzantsundu. Nantsi kaloku imozulu. Jonga phaa kokuqala ke ephondweni laseMpuma Koloni, eMonti ngo-18 degrees okanye kamandi njengomzi kwasekuseni, kanti ngorhatya kwakule ndawo inye phaya koGqeberha neziphaluka 10 nje likhatshwa sisixhenxe elicwengileyo nalo. Mbukelwa amapha ekhaya phaa eFree State, eBloemfontein ngo-14 degrees nayo noko akakabi kwahlaba, kusekuhle nje yonke laa mini yangomso, kanti kuyafana ke naphaya koSasolburg ngo-15 degrees. Hamba nam ke Mzantsi ujonge phaa kwakhona eGauteng, eJohannesburg, eSoweto naseRandburg ngo-13 degrees okufana kamandi kwasekuseni ngomso, kanti ngorhatya phaya koVereeniging ngo-15 degrees naye ucwengile. Yona ke yenjenje imeko phaya KwaZulu-Natal, eThekwini nge-18 ngamathontsi eentshizane zemvula phaa kwasekuseni ngomso, ibe bufana ke le meko kwakho noxa lilihle ke lizulu eMgungundlovu ngaye futhi la 18 degrees. Yona ke imeko phaya eLimpopo koPhalaborwa 10 nje likhatshwa sisibhozo, kodwa ke kusibekele kakhulu phaya ekuseni ngomso, kanti kuyafana ke mbukela apha ekhaya phaya koPolokwane ngamafu ndangephi noxenciphi lamaqondo phaya efikela ku-13 degrees. Yona ke imeko phaya eMpumalanga eMbombela 10 nje likhatshwe sisithandathu esisebele kakhulu phaa kwasekuseni ngomso, kanti kuyafana xa siqhubekeka sijonga phaa koSekunda kwakweli phondo laseMpumalanga liconge kamandi nje lazulu likhatshwa nje 14. Yona ke imeko phaya eNorth West eMahikeng kuye kaloku la 17 degrees nayo isacwenga kamandi yonke la ntseni yangomso. Phaya koRustenburg licwengile lihle futhi lazulu, isenguye ke la 17 degrees. Yona ke imeko phaya eNorthern Cape eKimberley 10 likhatshwa 6, liphole kamandi phaa kwangorhatya ngomso, kanti kube bufana ke eMzontsulu phaya ko-Upington kucwenga kamandi njengo-20 degrees. Majokeni besinimeko phaa kaloku eNtshona Koloni eKapa ladumo 10 nje 7, liphole kamandi yonke laa ntseni yangomso. Xa siqukumbela imozulu phaya ngeGeorge u-14 degrees naye usacwengile. Kukangako bethina kweyam ke idesika yemozulu, mna ndikuthanda kangaka xesha lemiyoli. Ungazifumana ezi ndaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @IndabaZethu163. Kamnandi mawethu.